Dari museum. Oke. Ada apa nanti? KSA pen Ladakh Sasiranjan Chakmarong Borlang Pher pen kilometer free bagdolang Ladakh arong nilitum nang humri iglo laso nang humri pen nilitum penang dak thekang long lo ingsi both human development and materialistic development dak kachali hemta nang litum da theklong iglo pen penang construction pine mondir pine ba Buddhist temple pine pusatame theklong lo pina anan ingsi changes ba development theklong lo dak nilitum kachinia teng pelotang te report long teng pelotang te more than 100 chakma 100 plus chakma dak adondo mate houses do lasi nilitum pini dak nang kahumri nang kok alam thebang la pulo kedam tangani karbenglong sangkurarat ta chini lo Kiran Rijeju Union Home Minister Union Minister tamne alang litum bang government of Assam pen chingki pen dak 5 lakhs more than 5 lakhs Arunachal long achakma tumhan Assam long nangi biji polam bang ke nilitum bang si kamang hula pen kaphere lason si dokolo athema Assam long nonason dim ke me nonason inglong ari nonason longle ke me pulutang te nilitum Karbi Anglong la pen di mahasau cholo pusi nilitum ke matadam lasi nilitum pini bangke kaprek komane phan nilitum ning kibidam ba komane phan ning kondek dam la pukali nilitum bangke pini ladak an ke bangke ko an lo ne 5 lakhs chakma phan mokar asam lo na bilo plotang te kona sinang bipoma nilitum isi ka phere do kolo la pen la so non more than 100 plus chakma stum dak already duelo ke bangji langani hala so 5 lakhs achakma tumjong Arunachal pen achakma tumjong si Ladakh Karbi Anglong ba di mahasau ba Assam long rialong nabi hud dak tan nilitum along rialong sining bi pondet ploteng telake ilitum Karbi Anglong rat phan ingsi kiset kethe dung akisung nang leji lapen kethe dung ka siksak ilitum phonangji lasi nilitum kachuning ri bara Karbi Anglong rat phan kapachini yang tung ba concern government Karbi Anglong Thomas Council punon government of Assam punon Arunachal government punon ba government of India phan punon ni tu machuning kapachini kang tung bange we will no longer accept refugees in Karbi Anglong especially tamnela refugees potum bangla chakma pupelo kaprek pupelo nilitum lason non especially non la 5 lakh chakma tum dak ka asam long nabi ha chakma hajong tum nabi pu bange nilitum x7 elo la pen tengon elo la pen cholo ge hala english pen bang kina prevention is better than cure de sona thaksi kachere mek nasi kedam tang April 23 de Kiran Rijeju alangli not minister lo alangli kaningje Assam government pen alangli singki tang lo apotsi haladak hajong lo pencak ma tumhan samme 5 lakhs more than 5 lakhs pusipo la sala tum homang ka Assam long sinang kateregi polam do la se halaso 5 lakhs refugees pusipunang ko polang tum handa kiwanji polong bangke nil tum Karbi Anglong mate Ladakh si lang tum do wekji pupan ke ni tum mat ke chini nelang bon sitame isi kachere mega bangke lalo Karbi Anglong along bangke long le thepek apot si mo Ladakh bangke li tum long nang toy hubna halasu kachere mek apot si nil tum pini Karbi lo charli song pen Ladakh borlang pher pen ni tum non kilometer 4 truck so se nil tum dak pen akhelo Ladakh pen ni tum dak bang si pini la bang so arong bang lo dak ni tum thek bonong lo dak pinang an chak ma tum do lasi pini ni tum dak kiwang pen ni tum Karbi lo charli asong central committee lapen regional dipu regional committee lapen dak borlang pher head branch lapen dak penangana branch tum pen ni tum wang lo
pini na tum dak bang peni tum dak rong sar tum sami tum chingki ji than bonji ne tum ka chingki ji than bonji bang non ki do tang kon don kon chi ki do ma la bang su than tum chingki bonji la si mu ki bang jilangar ni pen bang ke mate pini pen bang ke ni tum kar bilo char le song pen pini bang lo pena bang ke he mi hum ta dak nang kam ki da nang po hala bang ke ni tum pini la bang so ki bang la dak nang visit along pen si ni tum pini bang ke ni tum chingki ji than mon po la pen ni tum dak don kon chi ki do ma ni tum lang pon po la si ele tum kar beng long ke tum dumping ground kali la dak ke bang ko mane XYZ khai tum han dak nang ke toy reji po bang ke ni tum accept dun elo dak ke tum kar beng long la ke inglong asu tum han ki panong piadim aposi la ke inglong so tum si do chon nang po la pen la dak e tum inglong asu tum si la dak tum ajat kong ajat right sali tum si dolo aposi la ke li tum ke ka prek pen bang ke non alang le tum ma talks le do non Assam government pen le do non kar beng long Thomas council pen alang tum talks do same dak si ka prek ka khai tum han ki ban jilang po bang ke ni li tum bang ke accept dun un e KSA pen ke la pen li tum kar be khai kar be rat me la bang ke accept dun nang ne athela dak ke tum inglong asu atum adim la ke li tum mithang la si chi do po las na Wai dak lamang than lo kubi posi itum non bang jiar ni itum refugees accept bun elo polo tang te itum aprang si itum chima thani karbiang long bang ka preka khai tum wang pik ajoy ni itum political rights tami itum ingbo bom lo ako lasona taxi itum emithang a tradition a culture lapen itum ilong pat ilong le tami la puson si ingbo bom wang bom son si wang bom lo pasipa mo ilitum sar barabas kling da mening jelo karbiang long is not a dumping ground aw karbiang long dumping ground kali lap ke Karbi Anglong ke lake Karbi Phansi papanong bek lo lake Siksidul district la sila kaprek pe nang kitur tang kevar tang khai tum hala da kevar kewanji pu bang ke dili tum Karbi Anglong la pen Karbi Anglong rat la pen dili tum Karbi lo chale song pen ke dili tum ke accept bun e pu sin tum pu dak ji non ilisi isi lam lo mo ben chi tum 5 lakhs la dak chakma la pen hajong itum la dak asam nong bangji putan kona lo bangji putante isi 100% long a percentage lo putante ili tum dak 80-90% ke dak ski banji panse a chance ke theu pena chetha lo dak Karbi Anglong ke long le the piklang Karbi Anglong ke adim na khali do piklang la sila sodim long mangke munitum hala tumen to tipida alo lo pen ke bangji angring thetan si do la si hala so ke bang along judi Karbi Anglong autonomous council tumbang isi step en nunde la pen alang li tuhin pen tamen cherok tok pen cherai nundi la pen pelek tum madami ki pawang jipan alang li tuhin pen dami asai deng nundi pulutang te litum Karbi lo charli song pen dami kachi song intang rak paklang ponji pusin litum la so media thaino dami litum product wai dak pen ali tuhan lam theina pachini nulo la pen litum open pulo dak kali non la CAA dami dak asam dami non ke implement po pusi achu tame tok lo la pen kaprek non uniform civil code taho lahai dami kaprek dami nang klang lo la si hala song pong long judi litum kengsang aso tumpan Karbi Anglong long tami Siksidul district long tami lang tumpan aja kong kipiji la pen kaprek kai pan tami ladak Hindu taho Buddhist to kaprek religious amendment ke bangji long judi Karbi Anglong long ji effect nang the dan nang dokok pulutan deli tum Karbi lo charli song pen litum kasi song intangrak ci song ji la pela so ka ci song bang litum chunchitik sangsi pusin litum lam thenang chipi don la pen mo pen na pulo la so rong along non don kwan si ki do ban litum la so phai ni litum pang thek tekang po la si ji la dak don kimi dadak nai kim do putan de hala so dim no tamen litum so dak pen ci song paklang pon po pusin litum lam thenang chipi don lo kardom